Hello, mga kaganap, kakulop adlaw han Biyernes, nagkaurusa na liwat an mga danggab. Kahuman namon pagbisita han amon usa nga friend, nahunahunaan namon nga magbisita iglesia. Kay total Good Friday man, so it's time naman para mag-Diyos kami. So, ayan, biyahe na kami, mga kaganap. Bisan mapaso-paso, pero kay pag-Diyos man, of course, gagawin ang lahat. Pero dida han syahan nga amon simbahan nga pagbibisitahon, Ginoo ko, ginpanulayan dayon ini nga akon mga kasangkayan. Nanmalit hin pagkaon kay pinanggutom, imbis na magtatayok ana, imbis na magpupuasa. Nanmalit lugod hin pagkaon kay pinanggutom man ini nga akon mga danggab nga mga sangkay. Agi, Ginoo ko. Tahala, sige na la, kay para may energy liwat hira kuno paglibot tikang ha MacArthur to Mayorga and to La Paz. Natuod gud ako, mga kaganap, nga it bisita iglesia is usa nga miraculous nga activity. Kay tungod nga an una nga panahon, han waray pa ako item, amo nagbisita iglesia ako kay gin-aro ko gud ha Lord nga tagaan ako hin permanent job, and nangyari talaga siya, kaganap. Pero it pagbisita iglesia, mga kaganap, diri la kay may-ada nimo ginaaro kan Lord, kundi paggunita gihapon ini han pagmamahal, han sakripisyo ni Lord nga iya ginbuhat para la matalwas an mga tawo ha mga sala nga nabuhat. Sunod nga amon nabisita, mga kaganap, an chapel dida ha Barangay Union, Mayorga, Leyte. Ada amo ito, mga kaganap, nag-stop over anay kami kay baga harayo pa ini nga amon travel, so kailangan fully loaded gud it amon mga motor hin gasolina para diri kami magjukta silek. Ikatulo nga nabisita namon nga chapel, mga kaganap, an chapel dida ha Barangay General A Luna, Mayorga, Leyte. Makalilipay gud ini nga akon mga kasangkayan kay very vocal talaga hini hira hit ira mga wishes, no? It iba, naruyag talaga magkaada hin permanent job, it iba liwat, gusto na magkaada hin jowa, it iba liwat, good health, may kanya-kanya talaga hira mga wishes and prayers for their own good. Pero usa gud ha akon pinakag-inaaro kan Lord nga an akon usa nga sangkay maging okay na unta it iya kahimtang it iya health, kay tungod na namimiss na gihapon namon hiya ha amon mga lakat. Pero sad to say, nagpapagaling pa siya ng bonggang-bongga, and we are looking forward na sooner or later, bongga it amon bonding kay makompleto na unta kami nga Ladies of Beauty. Sunod nga amon nabisita, mga kaganap, an Saint Anthony de Padua dida han Mayorga, Leyte, kun diin ongoing an ira misa, naaawod pa ngani kami pagsulod, pero kay ha hallway man la an ira tarayukan, so go na kami kay syempre ada naman kami, so wala kay magagawa kundi go na kay pag-Diyos it amon panuyo. Diri pagpuro parayaw hiton dida nga gikinita ni Angel nga mga kalalakin-an, ginpapanulayan gud tak friend. Ada amo iton, mga kaganap, kay mga gutmanon man ini nga akon mga kadanggaban nga mga kasangkayan, humnapit na liwat kami dida ha 7-Eleven ha La Paz, Leyte. Kun diin inspired na liwat an akon mga kasangkayan kay nakakita na liwat hin OMS. Alangan man magkaka-love life, siring pa ni Angel, "Hala, wish come true dayon kuno." An iya wish kasi kanina, makita kuno iya inspiration. Ada kay nakakita gud man inspiration. Adi kuya, shoutout kan kuya, an ira crew nga gwapo. Charot. Next namon nga nabisita, mga kaganap, an church dida ha town proper han La Paz, Leyte. Kun diin amaze kami kay baga maupay an ambience, an environment. Tapos ongoing gihapon, mga kaganap, an ira misa. So maupay na la nga baga di kami nakaka-disturb kay an ira tarayukan is ha likod la po han simbahan. And second to the last church na amon nabisita, mga kaganap, an Santo Domingo de Guzman dida ha Palali, MacArthur, Leyte. Kun diin, ugsay kami makabisita hin, mga kaganap, damo anay nga mga challenges an amon mga na-encounter before kami nakakada kay baga, badaw ini nga ako mga kasangkayan, diri gud mahamutang kun diri makakita hin mga inspirations. Shout out han mga nakadtuan namon nga mga taga Buracan nga nag-i-enjoy didto han pagkinarigo han ira river. Sunod makadto kami kay baga mahusay nga ito nga river didto, pwede kariguan, baga malimpyo man so far. And finally, with the guidance of the Lord, an amon last nga nabisita nga simbahan, an dida simbahan ha Barangay Casuntingan, MacArthur, Leyte. Lord, diri kami perfect nga imo mga anak, nagkakasala gihapon kami, but we really accept you in our hearts that you are our Savior and the only one who will save us from our sins. Lord, always bless us with all the good things in life and good health to our family and to our loved ones.